Şunu Rusya'dan çağırtıp alıp bu şehirge alıp gelip şu özünün yerge, elge hizmet kıl dep alıp gelmekensine rahmat. Buna ayıl başçı olup kaldı, buna köp yerdeki ilgeri buna ayıl başçılarımız kılbagan işlerdi kılıp otadı. Nerfine deyip otadı hem ilgizden böyle adam bolganda davna işte var. Hiç hocamızın nezat bol boyuz. Sana koşulağız, polmu. Yemeğe vaktiga karşı gelsin. Buna isteğim başladışı seninle ilgizden oldu. Rahmat, ilgi durma sana. Şunu Rusya'dan çağırtıp alıp bu şehirge alıp gelip şu özünün yerge, elge hizmet kıl dep alıp gelmekensine rahmat. Buna şu ilgiz gelip buna asfaltı başladı. Bu da karşı ulanıp geldi. Buna ayıl başçı olup kaldı, buna köp yerdeki ilgeri buna ayıl başçılarımız kılbagan işlerdi kılıp otadı. Memlekette oturup buna elden özüne jakşı oluş için bazı joğun jarın tazalap otadı, köprüğün salıp otadı, asfaltın kılıp otadı, dazı gelse buna trotuarın kılıp otadı, şu elim içinler. Şu hemen onça munça elden çıkat. Olar bayağı elderdi, bunun da başarına kaçıp Toptolgan yerinde bar bayt oturup alıp telefonda ayta veredi. Nerfine deyip otadı hem ilgizden böyle adam bolganda davna işte var. Rahmat oluma. Şu nerfini koratpağın, sonda adamlarga nerfini koratpağın. Rahmat. Bana el 80% seni kolda otadı. Rahmat. Rahmat. Budan daha jakşıklam dep otarsın. İnşallah. Oşa niyetine jete ver. Amin. Mına kanalda dep otarsın. Kanalına mına hoş koldoyuz. Jardamды beremiz koldan gelsinçe, Kuda kalasa. Nasıl Akbulak ayının özün etmesi siti kılamda otasın, hiç kaçamazsın, nezat bol boyuz. Sana koşulağız, polmu. Rahmat. Rahmat. O söylegenler en 5-10 ta, onlara makırı koşular. İnşallah. Tur aytasın. Bağır koşular. Koşulup başlaştı. Su akkancakka var uragat. Hiç kaçan nezat akbayt da su. Rahmat. Akırı koşular. Şu vakti kanana, ökönün işine rıbaz versin. Bana şu selede balda dağı önü veşe versin. Bana şu bizim baldardan, nevrelerden çıkıp şu yelge hizmet kılatıran selede olup hizmet kılatıran nevreler tuğulsun. Bana çoğun eyvatkanlarga, bana şu Allah ömrüne rızkı bereket payızın versin. Şular bana Rusya'da, Bişkek'te, oyak-bayakta yürgönümenen ailem üçün dep şunçalık aksak oturuşu odadı. Rahmat olsun onlarga. Kapkanlarına Allah bereketini versin. Amin. Gençliklerin çıngısın. Amin. Bala çakası men önü össün. Oşalara manası bizdi seler, kan da sıyla olsun. Seler daha baldarına Kudüs'ünde kılıp sıyla olsun. Amin. Allah'ım şu yarın özü kolda bergen olsun. Ha? Amin. Söyle kolun sizde. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Eşkım, Allah'ım o yol ayından başladı değil. Buna şu yaxşı niyet menen şu ayıga gelip kavara alıp yaxşı zamanlıkta o ayılda kıyınçılık olmayan gelişin yerden oltasın. O da kalasa yani bizim de ayınlaşta daha göğü çette жүрөт. Ben ne diyeyim, ağır çette жүрген ayınlaşlar ayılda ayınlaşlar yeri tınç bolsun, memleket tınç, alam tınç bolsun. O da kalasa Mustafa Allah'tan bereket faiz versin. Amin.
daima жақсы işleringlerge, жебишкенге nasip olsun. Şu qanday desem, el bilen ынтымақ болсын, her bir omumsuna nasip olsun da Xudo xolasa. Allohga rahmat. Artık Abdüvalif Hacı, assalamu aleykum. Hoş geldiniz ayılga. Bir sizge de söz verelim. Emi buna Rüstem aka, buna sizlerden ынтымағыңыздар şu kişineki şol özüңүздөргө şu жерге asfalt kelip kaldı dep el birige kalıp ele asfaltты şunda uyuşturup atасыздар. Şunda elibиз ынтымактуу болсун. Эң биринчи ынтымак бар жерде ийгилик болот. Ынтымак бар жерде ырыс болот, ынтымак бар жерде бар жок нерсе болот. Ынтымак жок жерде эч нерсе чечилбейт. Ошондуктан мына сиздердин көчөңүздөргө Кудайым ынтымак берсин, şu bala чака, тууган, урук, коло коңшу биз баардыгыбыз бир тууганбыз. Бара турган жерибиз бир. Биягында ынтымак менен жашашыбыз керек толка. Анан эми ушундай мен өзүм туулуп өскөн Акбулак ушул жериме келип, ушул сиздерден кабар алып, элден кабар алып, элге кызмат кылам деген ниетим бар. Кудай кааласа мындан кийин дагы кызмат кыла беребиз. Бул анан бизден кийинки жаш балдарга биз инилерибизге үлгү болойлу. Акасын көрүп инisi өсөт дейт. Ошол бизди көрүп бизден дагы кыйын болуп чыксын балдар. Кудайым ошондой балдар чыксын. Ошондой бизге мындай таң калтыра турган азаматтар чыксын. Ушул асфальт жолтой болсун, шу жолдо дайым жакшылыктар менен адамдар, жакшы ниети менен адамдар кирип чыгып каттасын. Балдарыбыз жакшы болсун, кыздарыбыз бактылуу болсун. Силерге чоң рахмат, ушундай уюша калып, өзүңүздөр şu көчөгө мындай инициатива көтөрүп, мына Рустам ака, сиздер аксакал болуп калдыңыздар. Өзүңүздөр мурда жапчашыр жигиттер элеңиздер. Мына биз деле 60 карап калдык, аксакал болуп баратабыз. А мурда биз деле жаш деп жүрөбүз да, Сабыр ака. Көрсө аксакал болуп атабыз. Мына үкөлөрүбүз аркабыздан келатат. Эми не дейм, Илгиз сага дагы рахмат укам. Мына ушундай эми эл экен, эми эл айта берет. Бирөө туура айтат, бирөө туура эмес айтат. Sen ağa көңүлү бурбай, Кудай кааласа сага күч кубат берсин. Эми баардыгына сабыр кылып, ачууңду жутуп, Кудай кааласа бул жерде бир эле нерсе сабырды утат. Ачуулуу уткурат. Ошондуктан эч жерге ачуу калтырбай кам. Ишиңе ийгилик, элге кызмат кылсаң, эл эч качан сени эмгегиңди эл жебейт, эл баалап алат. Ошондуктан бул элден калба, элден кулунуп ал. Sen төрөлгөндө ар кимибиз төрөлгөндө сүннөт той кылганда аталарыбыз той кылып элден бата алып берсе эле ушу балам şu elge кызмат кылган балдардан болсун, элдин уулу болсун, элди коргогон азаматтардан болсун деп дуа алып берген. Эми ошол мына Илгиз укам сага Таштан аканын сага алып берген дуасы кабыл болгон экен. Патриот болуп жүгүрүп жүрөсүң. Мына карап 2-3 күндөн бери карап атам. Мындай адам сенде азамат чыга бербейт. Кудай кааласа сенде азаматтар дейм, мындан кийин жаш балдар сен тарбияласаң чыгат. İnşallah. Ошондуктан рахмат да бир жолубуз ак жолтой болсун. Мына жол ачылышына да келебиз. 4 көчө бүтүп кетти. Мына бул өзү планда 4-чү көчөбүз эле бүтүп эле, Ава. Мына Кудай кааласа El oygandı. өзү Кудайдын элибиздин ниети түз экен. Мына ягынан чыгып, наркы көчөбүз бүтүп атат. Болбосо 4-чү көчө менен бүтөт деген кыска ой кылган элек. Эми азыр Илгиздин Илгиздин максатта ишке ашып келатат. инициативасы менен мына элди неме кылып койгон үчүн мына биздин көчө болуп калсын деп ар бири 100 миңден чыгат. Анау көчө 50 миңден чыгарышты. Биздин көчөдөгүлөр 2 жылдан бeri ушул Илгиз келгенден бeri биз дагы өзүбүз ушул максат коюп кылып алайлы дедик эле. Бизге дагы мына ошо өзүбүздүн эле балдар. Мына Тала түздө жүргөн мына о анасыган Сунар деген кызы. Ана жерде Турат Раманын Алишер деген баласы. Бияктан Абди Митал дагы бар. Sabır ekenin balası. Sabırдын Мирлан деген баласы. Мына ава биринчи ментажамын. Кыла берин. Abdülmittal Taştabi. Мына şu балдар спонсор болду, мына асфальтыбыз бүтүп кетти. Рахмат şu балдарыбызга. Şu балдарды тарбиялаган ата энесине рахмат. Бата алган Şu. да. Кудай кааласа мына. Жалпы bir dua kılыңızlar hem. Эми жалпы мына ушул Жалпы elge. жүргөн биздин Мигранттарга. миграцияда иштеп жүргөн өлкөлөрүбүз, карындаштарыбыз,
Bişkekte işlep yürgen ülkelerimiz, akalarımız, buna yelim dep yürgen bardığı yelim suygen balдар. Men toluk işenem. Buna kuda kalasa, buna şu жақсылык iş bolup atat. Bizdin kılıp atkan işimizge başka jaktagılar görüp suktanyp atat. Açığı suktanyp atat. Hazır men buna başka ayıllardan geletip suktanyp atat. Akbulak neyle kanda ıntımak depçi. Ошондуктан ıntımağımız bundan dağı Amin. şey versin. Amin. Buna sırtta yürüp bizge jardan berip atkan ülkelerimizge bardığına tapkanlarına mingdep eselep berekesin bersin. Amin. Kuda kalasa daim ıntımakta olaylı ülkelerim. Dağı emi az kaldı, dağı koldop buna ança munça ukpay kalganыңар ugup bir-biriңерге жеткирип егіле колдойлу. Жақсылыктан kaçmagalı, жақсылыктын алдында жүгүрүп жүргүлө. Жамандыктан качкыла, жақсылыкка жарышкыла ülkelerim. Келгиле мына şu илгизди колдоп, şu элибизге жардам бергиле. Мына жолго берген силердин акчаңар канча деген баладан сактайт. Ошондуктан бул элге бере бергиле, анан элден ашканын дагы тууган урукка бергиле. Yetim cesirlerge vergile, maçitlerge vergile. Ошондуктан да бергенде Кудайым баардыгын берген колдон кылсын. Rabbana atina fid dunya Amin. hasana ve fil ahireti hasana ve qina azabannar. Ya Rahman kan Rahim. Allahu Allah ekber. razı olsun. Sağ olun.